Wel, y newid mwyaf da ni wedi weld ers agor ydy bod natur yr adeilad wedi newid yn gyfan gwbl bron iawn, lle mae yna lot mwy o bobl yn dod trwy'r drysa. Mae'r busnes o ran gwerthiant bwyd a diod yn y caffi wedi cynyddu. Mae defnydd yr adeilad jyst yn gyfan gwbl wedi newid. Pobl newydd trwy'r drws, so mae wastad yn beth i'w ganmol, lle. Ond yn ehangach na hynny, dwi'n meddwl yn saff dweud bod yr busnesau yn yr ardal Caernarfon hefyd wedi elwa. Pobl allan dod am ddiwrnod allan i Caernarfon yn hytrach na jyst am awr neu ddwy. So mae wedi ymestyn faint mae pobl yn aros yn y dre ac yn gwario mwy yn y dre. Wel, mae'r buddsoddiad wedi mynd tuag at yr estyniad yn amlwg. O fewn yr estyniad mae gennym ni 2 sgrin cinema. Un sy'n dal 119 a'r llall yn dal 65. Mae yna swyddfeydd newydd, swyddfa dycynna, mynedfa newydd, stafell fler lle mae yna weithdai amrywiol i blant ac oedolion celf yn cymryd lle. Wedyn, stafell gyfarfod ychwanegol hefyd ar y llawr top. Does ddim dwywaith bod yr ardal wedi bod yn edrych yn fler dros y blynyddoedd. Mi nathon ni sicrhau pres chydig o flynyddoedd yn ôl i ddiogelu'r adeiladau a'r be oedd yn cael ei alw'n gyffredinol yn safle'r ynys, sef rhwng Ffordd Santes Helen a'r maes parcio. Mi ydyn ni wedi sicrhau trwy grant gan nifer o gyrff y loteri Llywodraeth Cymru i fuddsoddi rhywbeth fel 6 miliwn o bunnau yn y safle i greu rhyw 19 o unedau bychan canolig a 3 safle lle mae rhywun yn gallu dod ar wyliau. Mae yna 3 o'r ni. Mae treftadaeth yn eitha pwysig wedi. Mae'r cynllun, mae yna rhan o'r cynllun yn adeiladu o'r newydd, ond mae yna rhan o'r cynllun hefyd yn ail greu bethau sydd wedi bod yna. Mae creu y ddau beth mewn un safle yn gallu bod yn anodd iawn. Mae yna welliannau wedi digwydd yn Gaernarfon ar y doc ac ar y maes, a mi oedd hwn yn cael ei weld fel y trydydd blaenoriaeth. Mae'r safle wedi bod yn fler, a doedd o ddim yn addas i rhywle oedd anagos iawn i safle treftadaeth y byd, a mi oedd yr hen swyddfa'r harbwr yn adeilad rhestredig. Felly oedd o'n embaras i'r ymddiriedolaeth, a fyswn i'n dweud fod o'n embaras i'r dre ei hun. Mae hwn gyda datblygiad y Rheilffordd yn mynd i greu rhyw ardal lle mi fydd na fywyd, a dyn ni'n gobeithio bydd bobl yn ymfalchio, bobl lleol, dim jyst yr ymwelwyr, yn ymfalchio fod yna rhywbeth yn digwydd yno, a fod yna fobl o gwmpas y lle, a gweld rhyw adfywio. A dwi'n gobeithio fydd hwn yn dechrau yn symbyliad i adfywio ar hyd yr afon hefyd, agos mae angen rhywbeth i bod yn gatalydd, a dwi'n gobeithio bydd y datblygiad yma yn gwneud hynny. Mae yna grwpiau wedi bod, y celfyddydol wedi bod yn defnyddio hen safle Brunswick, cynllun gefal yr ynys, a dwi'n mawr obeithio fydd yna modd i ni ddenu bobl ifanc i ddefnyddio 1 neu 2 o'r unedau sydd fydd ar y safle. Mae'n bwysig bod ni'n cofio am yr artistiaid lleol, a mae hwn yn gyfle, dwi'n meddwl, iddyn nhw, i fod yn rhan o rhywbeth cyffroes iawn i'r dre. Mae trwy gael y grant tuag at cost adeilad orsaf newydd yma wedi galluogi ni i gael cynlluniau llawer mwy uchelgeisiog sydd yn rhoi y cyfleusterau cyfoes o raddfa ucha sydd gennym ni fama. Mae prosiect fel hyn yn heiddi ddeu gwir ar gyfer denu mwy ymwelwyr i Gaernarfon, ac mae wedi galluogi ni i roi cyfleusterau ychwanegol gwell ac o raddfa uwch yma fel enghraifft y thoiledau ar gyfer pobl sef nifer a anabledd, sef Changing Places toilet di enw fo.
Yr unig un sy'n Gwynedd tu allan i'r ysbytai. Hefyd mae hyn yn galluogi'r orsaf gael ei farchnata ar gyfer nid yn unig brydaid i gyd ond ar draws y byd. Mae y prosiect yn helpu gwella busnes ar hyn o bryd. Mae gen i rhyw 100,000 o bobl yn defnyddio'r orsaf. Drwy gael y gyfresterau gwell a chyfoes mae, da ni'n gobeithio dros y blynyddoedd nesaf i gynyddu'r nifer o bobl sy'n defnyddio'r orsaf fel targed o ryw 125 o filoedd i gychwyn a gobeithio i cynyddu fwy na hynny. Mae prosiect fel hyn yn rhoi y orsaf a Rheilffordd ar lefel ucha o atynniadau yn yr ardal. Mae'r orsaf newydd yma yn rhoi cyfleoedd i gyflogi pobl lleol fel da ni wedi gwneud ar hyn o bryd yn y broses terfynol wan y gyflogi'r staff yma. Mae rhai wedi cael eu penodi'n barod i gyd yn bobl lleol. A hefyd bydd drwy gael yr orsaf newydd yma, mae'n rhoi cyfleoedd i'r gymuned gael defnydd o'r gofod pan does na ddim trena'n rhedeg ac yn y blaen. Ac hefyd bydd o'n denu mwy o bobl i'r rhan yma o'r Cei Llechi a bydd yn hwb i Gaernarfon a Cymru gyfan i ddweud gwir